အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် NLS Go Story ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရစေ။ဒီနေ့မှာတော့ပရိသတ်တွေအတွက်စာရေးဆရာအက္ခဆော်ရေးသားထားတဲ့စုံတီချီဥပဒါနဲ့ဒို့ရွာတွင်းကတကြံပွဲဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါရစေ။အတာပန်းနဲ့ဒန်းမနေ့ကတနေ့လုံးမိုးရေရွာထားတော့ရေရင်းတွေရေပြန်ပြည်လာတာထူးဆန်းပါရဲ့ဗျာ။တောင်ယူပေါ်မှာလည်းမိုးရေရွာတော့ချောင်းကလေးကလည်းရေပြန်စီးတယ်ဗျာ။မိုးရင်းလောက်တော့မဟုတ်ပေမဲ့ရေကချေချင်းဝလောက်ထိစီးနေတယ်။ရေရှားတဲ့အိမ်တွေကလည်းရှိတယ်ဗျ။အိုးတွေခွက်တွေနဲ့မိုးရေတွေခံထားကြလေတော့ဒီချိန်မှာအပေါဆုံးကရေဖြစ်သွားပြီပေါ့ဗျာ။အဖေရဲ့ရေမပက်ရရေမဖြုံးရဆိုတဲ့အမိန်ကြီးနဲ့သူ့လူလူပြတ်သွားတော့တာပေါ့ဗျာ။မနေ့ပြန်တကြံအကြိုနေပေါ့။ကျတို့စီမှာတော့အတာအိုးထိုးပြီးတကြားမင်းကိုကြိုးရဲဆိုတဲ့အယူအဆရှိတာကိုဗျာ။ဒါကြောင့်တကြံအကြိုမတိုင်ခင်တရက်ညနေပိုင်းဆိုရင်ဖြစ်ရွာသူရွာသားတွေကရွာရဲပတ်ပြီးတော့အတာပန်းခုကြတယ်။အခုခေတ်တော့ကျုပ်တို့ရွာရဲစီမှာပါအတာပန်းစီးပြီးသားလေးတွေလာရောက်တက်ကြတယ်ဗျ။ကျုပ်တို့ခေတ်ကတော့အတာပန်းဆိုရင်ဘယ်သူမှဝယ်မနေပါဘူးဗျ။ရွာရဲပတ်ခင်းနှန်းတစ်ပတ်ပတ်လိုက်ပြီးတော့ခုနှစ်နှစ်နဲ့အတွက်နှစ်သက်ရအညွန့်တွေကိုချိုးယူဖက်ယူလိုက်ရင်ရပါပြီဗျ။နှစ်သက်နှစ်သက်အညွန့်တွေဆိုရင်တော့တနင်္ဂနွေနှစ်အတွက်အုံညွန့်ပေါ့ဗျ။ဒါပင်ကအုံးပင်ကကျုပ်တို့အညာမှာခက်ရှားရှားဗျ။ဒါကြောင့်အုံးနေတော့အုံးချင်ညွန့်တို့ကိုတုံးကြတယ်။တနင်္လာအနံအတွက်တော့ကုတ်ကိုဂန်းကုန်ညွန့်ပေါ့။ဂန်းကုန်ညွန့်ကကျုပ်တို့စီမှာပေါ်ပါတယ်ဗျာ။အင်္ဂါနံဆဆစစညအတွက်တော့အညမှာအလွန်ပေါ်တဲ့ဇီးညွန့်ပေါ့။ဘဲနာသွားကုတ်ကိုလက်ညှိုးထိုးမလွှဲအောင်ပေါ်တာကိုဗျာ။ဘော်ထိုးနံအတွက်ဆိုရင်တော့ရှားညွန့်တုံးတာများတယ်။တချို့ကလည်းရွမ်းလာပင်တွေတုံးကြတယ်ဗျာ။ရွမ်းလာကြတော့ဖုန်ကြီးကျောင်းထဲမှာတောထနေရဲ့ဗျာ။ဘော်ထိုးနံချင်အတူတူလဲလူရွက်တို့ဘာလို့ကြတော့မတုံးဗျာ။နမေမှာလဲပါနေရမကောင်းမှုဆိုဗျာကြာသာရေးနံမှာအပေါ်ဆုံးကတမနောက်မလကာတို့ပြက်မတို့လည်းရရင်တုံးကြတယ်တမဆိုပေမဲ့ကျုပ်တို့ဘက်မှာတော့ကြာသာရေးလို့ယူတယ်ဗျာတောက်ကြအတွက်ကတော့တင်းညွန့်ပေါ့အခုလိုချိန်ဆိုရင်တင်းညွန့်ကလေးတွေကဖက်ဖူးရောင်လေးတွေနဲ့လှနေပြီဗျာစနေနံအတွက်ကတော့ဒန်းပေါ့ဗျာစေးဒန်းလို့လည်းခေါ်တယ်ဒန်းညွန့်လေးတွေကအပွင့်ကလေးတွေအသီးကလေးတွေနဲ့ဆိုတော့လှလဲလှတယ်လူတွေလည်းတော်တော်ကြိုက်ကြတယ်ဘာလို့ကြိုက်တယ်လဲဆိုတာတော့ကျုပ်လည်းမသိဘူး။ဒမ်းမင်ကို crazy ဖြစ်နေကြတဲ့လူတွေထဲမှာအင်ကအမေကထိတ်ဆုံးကားပေါ့ဗျာ။လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ကအချောင်းကိုပြန်ပြောပြချင်းသေးတယ်ဗျ။အဲ့ဒီနှစ်ကအတာပန်းတွေလိုက်ခုတော့ကျုပ်နဲ့အငယ်ကောင်းနဲ့နှစ်ယောက်ခုတာပေါ့ဗျာ။ကျုပ်ကမလုံးနဲ့ကျင်းနဲ့ပေါ့။အငယ်ကောင်းကတော့တောင်းကြီးတထောင်းနဲ့လိုက်လာတယ်ဗျ။အတာပန်းခုတဲ့ဆိုပေမဲ့ကျုပ်တို့တိမ်တဲ့အတွက်ခုတာမဟုတ်ဘူးလေဗျာ။အရွယ်အညွန့်တွေခုပြီးတော့ရက်ွက်ထဲကမိမသားတွေကြီးပဲရှိတဲ့အိမ်တို့ဆွေမျိုးအိမ်တက်ကြီးရွယ်အိုရှိတဲ့အိမ်တွေကိုလူငယ်တွေကအတာပန်းခုပေးရတာဒလေတစ်ခုပဲကိုဗျနောက်ပြီးတော့ရှိသေးတယ်လူပြိုကာလာသားများကြတော့ကိုနဲ့ဟိုလိုလိုဒီလိုလိုဖြစ်နေတဲ့မိန်းကလေးတွေစီကိုအတာပန်းစီလက်ဆောင်ပေးတတ်ကြတယ်ဒီတော့များသောအားဖြင့်တော့အပြိုလေးတွေရှိတဲ့အိမ်မိန်းကလေးတွေရှိတဲ့အိမ်ကအတာပန်းတကူးတကလိုက်ခုနေစရာမလိုတော့ဘူးပေါ့ဗျာမျက်နှာပွင့်တဲ့မိန်းကလေးများရှိလို့ကတော့အဲ့ဒီအိမ်မှာအတာပန်းစည်းတွေပုံအောနေရောပြို့ဆက်ပြောရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်နဲ့အငယ်ကောင်းနဲ့တနေ့လုံးတောင်ယူပေါ်တက်ပြီးအညွန့်တွေတက်ခုရင်တမာညွန့်နဲ့တမာပန်းခတ်လှတာလေးတွေခုနေတော့မှညနေဆောင်လာပါရောခုတဲ့အညွန့်တွေကလည်းအကုန်ဆုံးသလိုရှိနေပြီမလို့ကျွတို့လည်းတောင်ယူပေါ်ကနေဆင်းလာခဲ့ကြပါရောဗျာအငယ်ကောင်းကအမေရေးပေးလိုက်တဲ့စာရင်းနဲ့အညွန့်တွေကိုတိုက်ကြည့်ရင်ဟာအကုလက်တကုကြံသေးတယ်ဗျအမေလက်ရည်ကြီးကြီးနဲ့ရေးပေးလိုက်တဲ့ဒန်းညွန့်မပါသေးဘူးဗျအငယ်ကောင်ကပြောရင်စရင်စာရွက်ကိုထုတ်ပြတယ်။စရင်စာရွက်ထိတ်ဆုံးမှအမေကလည်းရေးကြည့်ကြည့်နဲ့ဒန်းညွန့်လက်လက်ခူးရမ်းဆိုပြီးရေးပေးထားလိုက်တာကိုဗျ။ကျုပ်လည်းစာရွက်ကြည့်ပြီးတော့ငါသိပါတယ်ငယ်ကောင်ရ။ဒန်းညွန့်ကဒို့ရွာနားရရပါတယ်ကွာ။ဒို့ရွာနောက်ဘက်ကခင်တန်းထဲမှာဒန်းပင်ကြီးတစ်ပင်ရှိတယ်မဟုတ်လားကွာ။အဲ့ဒီမှာပေါ်လို့ကျုပ်ပြောလိုက်တော့မှငယ်ကောင်ကတပြင်းချနိုင်တယ်။အကိုလက်ပြောတာလည်းဟုတ်တာပဲ။ကျုပ်ဖြစ်ဒန်းညွန့်မပါပဲအိမ်ပြန်ရမှာဆိုလို့စိတ်ပူလိုက်ရတာဗျ။မပူပါနဲ့ကွာ။ဒန်းညွန့်ကနီးနီးလေးဆိုတော့ငါကတမင်နောက်ဆုံးမှခုမယ်ဆိုပြီးခြံထတာကွာ။ကဲမြင်မြန်လားကွာ။ဒို့လျှောက်တာနောက်ကျရင်ခင်တန်းထဲဝင်တော့မှောင်နေတော့မှာကွာ။ကျုံနဲ့ငယ်ကောင်ကလည်းခက်တက်တက်လျှောက်လာခဲလိုက်တော့တယ်။ကျုံထင်ထားတဲ့အတိုင်းပါပဲဗျာ။ခင်တန်းထဲရောက်တော့နေကနေတဝက်ဝင်နေပြီဗျာ။ခင်တန်းထဲကတပင်ပေါ်မှာလည်းအိတ်တန်းတမင်ငှက်တွေစူညံလို့ပေါ့ဗျာ။နှွေဆိုတော့လည်းနေသာတဝက်ဝင်နေတာအလင်းအောင်ကကောင်းစင်းမဟုတ်လား။အငယ်ကောင်ရင်မင်းပေါ်တက်ကွာ။အငယ်ကောင်ကကြောက်ကြောက်လန့်လန့်နဲ့အကိုလက်ကဗျာဒီဒမ်းမင်ကြီးကတရဲချောက်တယ်လို့လို့ဘလူးချောက်တယ်လို့လို့ပြောတယ်ဗျာခုလိုနေဝင်တရောကြီးမတက်ရပါဘူးဗျာကျုံလဲခေါင်းညိတ်ပြီးတော့အေးလေဒါဆိုရင်လဲဒမ်းညွန့်နေမပါဘဲနဲ့ပြန်ချရအောင်အမေမေးတော့အငယ်ကောင်ကဒမ်းမင်မတက်ချင်လို့
มาอย่างเก๋วหลบเปลี่ยนไปบีบบอกว่าเจ้าเล่ทำไมเล่าจอมาเงี้ยกังว่าเจ้าเอ็งจีสาวก็เสียทีลูกมาเล่าป่านในกูเลยอ่ะไม่ทอดตากูเล่เลยที่ยาตาเนี่ยเก็บมาทำอะไรเจ้าจะไม่เข้าไปละเงี้ยกังว่าจะเป็นคนเล่าชีวิตมาแทนเป็นบ่แต่ตัวเองแทนเป็นสุรากาเต็มจีเลยเป็นมีมากกว่าเปล่าทำไมเล่ทีแทนเป็นจีกันเนี่ยบ้างจะรอจานีบีมาโลเป็นจีกาฮีนี่อาเปล่าแต่ตัวมันไม่เป็นเล่าป่ากาขัดตัวจีเปล่าอาการหนุ่ยกาบีอูพิจารณ
ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့မှာရှိကြတဲ့ဆိုပေမဲ့အလင်းရောင်ကတော့ရှိသေးတယ်ဗျ။ကျွန်တော်လည်းချင်းနဲ့ကိုင်းတွေကိုဆဲချရင်တပင်ပေါ်မှာမဲမဲလုံးလုံးကြီးတွေတွေ့လိုက်ရှာတယ်။အစကတော့ငှက်တိုက်ကြီးထင်းနေရဗျ။ငှက်တိုက်တွေပါရီတက်ဖွဲ့ထားရင်တပင်ပေါ်မှာအလုံးကြီးဖြစ်နေတဲ့တယ်မဟုတ်လား။ဒါနဲ့ကျုပ်လည်းဝလုံးနဲ့ထူးကြည့်လိုက်တော့အဲ့ဒီအလုံးကြီးကတကိုင်းပေါ်ကနေလိမ့်ချ
ตีเราเนี่ยเช่าเดี๋ยวมองไปเนี่ยสบายหน่วยกูกลายไม่ไหลท่าเปล่าฮะป้าป้าจีโจเชี่ยวเนี่ยเราสีดีเลยอะไรสบายลงจีก็เล่นเนี่ยแต่ไหลแต่เราเชี่ยงเนี่ยพี่ตัวเปล่าเอาการเนี่ยยกโซโซมีน่าจะกูบอกอะไรเปล่าพ่อจีเดียวเห็นมีน่ารู้ไหมเปล่าเนี่ยลองพิวพิวน่าเรียนเฉยๆก็เกาจีเนี่ยบอกน่าเกาเลยเรามาแม่จีจะลงป่าเลยเปล่าเจ้ากูมีลองพิวจีเนี่ยใส่จีเนี่ยสกัดเดมิวพี่ว่าอย่าเปล่าพ่อมาลูกเราไม่เอาผู้
ne. Chou le eri so bian long ji yo bo long gan de lo. Cha dong ne kat thau lai ba yo bya. Ta ye ji ga le a lin ngai khan ya le the ma. Chou gan cha chaung dan min ji na be na ga su chong de ko win twa ma yo bya. Ba byo kaung ma le. Chou le a ywet dwe a nyu ne khu tha de taung ji than mi lo. Ain go tan pye ba yo bya. A nge kaung ga lo chaung an ne a pe mo ma chan ni ke de bya. Nao do chou pye da myan ma tu wa le lai pye de su bae bya. Hou bi ko hou bi. Tamen sabi ain she ko pye ma thai ni ye chou ga ma de ya bi tha aw lo. Pima quickly ain't ye a nye ganga, Joko two cent the quay chia. A gule, Pajang bianali. Jana mobagua, see why equivalent cook, Nyendo lugua, a nye ganga. Homale loba gula ya. A gule jay hoda tam hoda boom yare. A nye gongs a gaja video joke to that tongue in it tatari. A jenga a hoje hobby, mahojem hobble. A gugaro hogu hobby gua. Mijigo lene bodara ma. Quizzy don't bomb me be on legend leome. A good garden, see, are a malwen, I know he. A nye ganga, pa ma same about the lunate tobacco sound a lighter. Jole, a nye gango tibiro. Minga arabequa, sasso to cushi, eh? Shall jar being talking the day. A good mille jiligua. Pa loca him a machine bene, being a bear anya. A nye ganga mellow missing, eh? Papi labia, piena, piena gama, and ye again did, eh? A good lane bound lion, a dalu, piara mialo. Malaita novia. He gong ya. A good gay saga, see why ye qua, see why ye. Me besa yama. Palau yama, mulu le qua. Josaga pionero, now gani, then jala jari. Lady like to a goji pianide. A goji a jari gani, piana po yari. Besan so you know, I say when sari a lagao. A nye gango call me abi me. A goji ga say when sari, sube ya. Shama ya. Maya also in a nezo, gaze de yaro, pimalopuya. Jo pio like to a goji a mielonia, a young let are. Taso in a pio sangua. Below Nila Lesora. Jole baby oje, eh? Tima piolo mea ya. Sagan gansura, lujare mapiora, a gansom made it. Tome, a gojine jone, kenaneo tome ya. A gojiga milo a puta in it. Ha! Miss Iwaiga, kenane, pasa in ulequa. Sign nebia. Sign nama, de sign nama, a gojia. Jo chanegani, tuataro. A gojile jo nagani, like lakira bobia. Ain't a kalalan shall be lucian at the nia shaltoma, a gojia jo nao galare. Mia legua. Piosa shia, piosa magua. Pari mulule. Dilo gojia, manapian the jan and juni libia. Dilo ata urine, the janju jam and molabia. A gojia gangi de. Ata uri dra, dinyan lausoye. Banu like uram and hola. Iligua. Aramia, two san lolo. Joma jan shibi dava. Shuaga lurica, sanina and dressoye, tanyo jite mola. Tanyo ale kin dama to beneshi, libia. A gojia sana town nere. Ari to beneshi a taminji ale, the yacho debia. Manega chow the ye chow canyara, a goji tea mola. A goji a pion in a countess and yene. Mati vi lega. Minga the ye chow canyara surum home manuyo. Eri, minga, eri, damage ya, the ye chow de lo. Losa kemegua. Piro, shua dari, a gong long, tamancy of matoye roma. Minga, danyone, doa kubi, shua dari, go pianyome. Ti jane mola gua.
อากูจีเปียวเปียร์น่าทำไม่เจ้าเพียงอ่อนตัวเลยฮะเจ้าเจนซีอากูจีอ่ะไปรู้เล่าไปรู้จุดที่นี่ตั้งเลยเปียมาตีบ่กว่าถ้าเป็นแม่แม่งานเนี่ยนี่กูรีสอร์ใส่เช่นนี้ยังมองละกว่าถ้าเป็นอากูจีกูใช้มาไว้แค่เดือนเดียวเว้ยเปียแต่เมื่อจีอันนี้เดือนละเดือนนี้ชูละแกเพียงอ่อนแต่เมื่อจีก็ตีเอชเอาคันไล่ชาวบ้านสูบีเอ็งก็อโมดก่อนในปีหลังแกเปียอ่ะเพียงอันนี้เลยเป็นส่วนเองมาลูจีตัวมาเรียกสูยองคายมีรอ แต่จะด้วยอารมณ์โลภโกรธที่ตาจีบอสิเซนสวยจังไม่เลยเปียตัวเชื่อมาอากูจีเตียวสังกังยี่ชัวร์ไอ้กูที่ตัดเรียนเปลี่ยนตัวมาอธิชาบอกเปียปีรอมาเจ้าก็ยิ่งส่งไปรอชัวร์ได้ด้วยแต่ยังทักคู่บาร์ไอ้สบีแต่ยังในคู่บีรอแต่ข้ากูอาบยาเสียเปียในเช้าเย็นเอาอันละกันนี่เป็นสัญญาณบอกกูจีอ่ะอันละกันเราลดตัวไม่กว่าอาจารย์สูเนี่ยอาจารย์สูสูเลยพาไปตั้งเลยเปียเป็นสัญญาณเรื่องเขาละอากูจีเนี่ยเจ้าเนี่ยเตรียมเงินเตรียมจีบีรอแต่
ြန်လဲခဲ့တာပေါ့ဗျာ။ဥပဒါအိမ်မှာတော့ရက်ရွာတဲကလူကြီးတွေစုနေပြန်မရော။ဒါနဲ့ကျုပ်လဲဥပဒါအိမ်ကိုဝင်ခဲ့တယ်။ဥပဒါကကျုပ်ကိုကြည့်ရင်မင်းကိုကြီးဖယ်သွားတာလေကွာ။အော်ဘဲမမဟုတ်ပါဘူးဗျာ။မနှက်ပြန်တကြံကြိုးပြီးဆိုတော့အတာအုပ်ထိုးဖို့အတာပန်းတွေတွားခူးထွက်တာပေါ့ဗျာ။အခုမှမနှက်ခင်းမဲ့ရှိပါသေးတယ်ကွာ။အခုချိန်ခူးထားတော့နေလဲကြတော့ညှို့ကုန်မှာပေါ့။ညနေလောက်မှခူးရင်တော့ပဲ။ဥပဒါကဝင်ပြောသေးတယ်။ဒီချိန်ဆေးစရာအုံမကြီးကဒါနဲ့ကိုပါတာအဲ့ဒီအတာအိုးတွေနဲ့တကြံကြိုးဆိုကြတာဟာကျွတ်တို့ဗုဒ္ဓဘာသာတွေနဲ့လားလားမှမဆိုင်ဘူးဆိုတာအကိုပါတာသိရလားဗျကြားတော့ကြားဘူးတယ်မှတ်ကြည့်ဒါပေမဲ့ငါကဘာသာရေးအားနဲ့တော့တိတ်ပြီးတော့မနှက်ဆက်ပါဘူးကွာပြောစမ်းမအောင်ငါလည်းကြားဘူးသွားတာပေါ့ဦးမကြီးကလေးချောင်းတစ်ချက်ရှင်းလိုက်ပြီးတော့ဒါဆိုရင်တကြံဆိုတဲ့အထိပ္ပယ်ကနေစပြောရမှာပဲဗျတကြံဆိုတာသင်္ကန်တန်းဆိုတဲ့တက္ကရာဘာသာကနေဆင်းတက်လာတာဗျအထိပ္ပယ်ကတော့ကူးပြောင်းခြင်းလို့အထိပ္ပယ်ရတယ်ဘာကိုကူးပြောင်းတာလဲဆိုတော့နှစ်တနှစ်ကနေတနှစ်ကိုကူးပြောင်းတာကိုဆိုလိုတာပေါ့ဗျာသူကပုံမြင်ကလေးရှိရဲ့ဗျဥမတ်ကြီးပြောတော့ဥပဒါကောင်းနေတယ်ဒီကူးပြောင်းတဲ့တကြံပွဲဆိုတာတကယ်တော့ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေနဲ့ဘာမှမဆိုင်ပဲမြန်မာကူးကွယ်တဲ့လူတွေကြားရဲကပုံမြင်ပေါ့ဗျာပုံမြင်ရဲ့အတူချုပ်ကတော့တကြားမင်းနဲ့မြန်မာမင်းကြီးနဲ့အငင်းခုံဖြစ်ကြတဲ့ဗျာငင်းခုံရဲ့အလောင်းစားတွေလည်းဖြစ်လာတော့နောက်ဆုံးရှုံးတဲ့သူကောင်းဖြတ်ကြီးဆိုပြီးဖြစ်တယ်ဗျာတကယ်လည်းအဲ့ဒီပွဲမှာမြန်မာကြီးကရှုံးသွားတာဒါနဲ့ဂရိအတိုင်းကောင်းဖြတ်လိုက်ရတာပေါ့ကောင်းဖြတ်တဲ့ဆိုမှတော့မြမကြီးတေးပြီပေါ့ဗျာကြောက်ဝင်ထောင်းလိုက်တော့ဥမကြီးကခေါင်းခိုင်းရင်မြမဆိုတာတကူးရှိရဆိုတော့မသိဘူးပေါ့ကွာဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမြမကြီးကတကူးကြီးလွန်းလို့သူ့ခေါင်းကိုဘေးမှာမှထားမရဘူးတဲ့ရေထဲချရင်တီတာခုနှစ်တန်သမုတ်တရာခုနှစ်တဲထဲမှာရှိတဲ့ရေတွေအကုန်ခန့်နေဆိုပဲမြေပေါ်ချရင်တော့ကြီးမားတဲ့ငလင်ကြီးခုနှစ်ရက်တိုင်တိုင်လှုပ်တက်တယ်လီထဲကိုပြင်လဲတရဝါရီအလုံးကမီးလောင်ကျန်ပြီးတော့တေကုန်မတဲ့ကွာဒါနဲ့ဘဲလို့မှထားမရတဲ့ဆုံးနတ်သမီးတွေကတယောက်တစ်လက်ကင်ထားရတဲ့နမင်းကြီးတယောက်လက်ကနေအဲ့ဒီမြမကောင်းပြက်ကြီးနောက်တစ်လက်ကိုပြောင်းတဲ့အချိန်ကိုပုံနာတွေကတွက်ချက်ပြီးတော့တင်ကန်တအခါလို့သတ်မှတ်ကြတာပဲတနည်းအဲ့ဒါကိုနှစ်တစ်နှစ်ပြောင်းတယ်လို့သတ်မှတ်ကြတာပေါ့ကျုပ်လည်းစဉ်းစားရင်ကြောက်တစ်ခုတွေးမိတဲ့ဥမတ်ကြီးကမျိုးပေါ်ချလို့လည်းမရရေထဲချမရလေးပေါ်တော့ထားမရတဲ့အဲ့ဒီဦးကောင်းကြီးကနတ်သမီးတွေလက်ထဲကျတော့ဘာလို့ဘာမှမဖြစ်တာလဲဒီကဘေးနာကလူကြီးတွေကတဝောဝောနဲ့ရှိကြရင်မင်းကတော့ပေါပေါရှာရှာမေးတတ်ပါပဲကွာဒါတော့ငါလည်းမသိဘူးဟဲ့မင်းသိချင်တော့အဲ့ဒီနတ်သမီးတွေကိုမင်းသွားမေးကြည့်ပေါ့ကွာဥမတ်ကြီးကရင်းနှီးတစ်ခွက်ကိုကောက်တောင်းလိုက်ပြီးတော့ဒါကြောင့်လေပုံမြင်လို့ပြောတာပေါ့ကွာအဲ့ဒီပုံမြင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးစကားပုံတစ်ခုဖြစ်လာတယ်လေကွာရက်သေးရွာတဲ့ဘသူနဲ့မှမတည့်ဘယ်နေရာမှာအမဝင်တဲ့လူကိုမြမမင်းအုပ်ခေါင်းလို့ခေါ်တယ်မဟုတ်လားကွာဥပဒါကြီးကငါဟာကြားဖို့ထားတာတစ်ခုရှိတယ်ဒါတော့နတ်ခတ်ပညာရှင်ဝိဒပညာရှင်တွေနဲ့စိုက်မထင်းနဲ့ကွာဥမတ်ကြီးကလည်းပြောပါအောင်အကိုပါတာယာကဘာကြီးကနေကိုလှဲ့ပတ်တဲ့အခါရာတီခွင်12မျိုးနဲ့လှဲ့ပတ်တဲ့ကွာအဲ့ဒီရာတီခွင်တွေထဲမှာမိတ္တရာတီကရှေ့ဆုံးကဖြစ်ပြီးမင်းရာတီကနောက်ဆုံးလာရာတီခွင်ပေါ့ကွာအဲ့ဒီနောက်ဆုံးမင်းရာတီကနေမိတ္တရာတီကိုပြန်ကူးပြောင်းတဲ့အခါကာလကိုနေကိုတပတ်ပြည့်တယ်တနည်းအားဖြင့်တစ်နှစ်ပြည့်တယ်လို့ယူဆကြတယ်ဒါကြောင့်ဒီလကိုဗမာပရောဟိတ်သုခမင်းတွေကတာကူးလို့ခေါ်ကြတာနေတာညတာဆိုတာမင်းတို့ကြားဘူးတယ်မဟုတ်လားကွာဒီတော့နှစ်တစ်နှစ်ရဲ့အတိုင်းတာတစ်ခုကနေနောက်နှစ်ရဲ့အတိုင်းတာတစ်ခုကိုပြောင်းနေဆိုတဲ့အတိတ်ပဲနဲ့တာကူလာလို့ခေါ်ကြရင်နောက်ပိုင်းတကူလာဆိုပြီးဖြစ်သွားတာလေကွာဒီအခါရေနှွေးတောက်နေအဘကြာလဲကြုံကြားဘူးတာတော့ဒီကာလမျိုးမှာထန်းသီးတွေရှင်းမဲ့ပြီးထန်းခူးကြတဲ့လဖြစ်လို့ထန်းခူးလို့ခေါ်ရကနေတကူလို့ဖြစ်လာတဲ့ဆိုပဲဗျတကြောင်တကာရာတရွာတပုတ်စမ်းနေဆိုသလိုပေါ့ဗျာအဲ့ဒါအသာထားပါဗျခုနကအတာပန်းတွေနဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာနဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူးဆိုတာကရောဗျာကြုံမေးလိုက်တော့ဥမတ်ကြီးကဆက်ဖြေတယ်။မ
ถ้าเลิกกันก็ให้ดูยังเจ้ามุกันในเส้นแต่ละรับไปเป็นเสียจีรุกากันก็ลูกพี่เอาในเชิงของมูติไปรอเป็นนี่ก็จะเป็นนี่ก็จะสอบไปเสียด้วยคุยไปรอแต่มาจ่ายพิจารณาอายุสาวกว่าอาจารย์เป็นนี่บาร์สตูร์อะไรเอรีนับพี่อาเส้นละไหมนี่น่าตั้งจิ้วจู้จู้จ่ายอันนี้เนี่ยลูกจ่ายแต่ลิขิตคู่บอกว่าฮะท่านเนี่ยจะจำไม่เส้นหน้าสูบยาจะกับท่านไม่ไรต่ออ่ะพูดจีรุเตียวเนี่ยเดียวที่กงจ่ายจะกับพูดที่จ่ายต่อเอาแต่จำไม่ก็จะจำส
ကောင်းမှုကုသိုလ်လုပ်တဲ့သူတွေကြတော့ရွှေပြရပိုင်နဲ့မှတ်တမ်းတင်ပြီးနှစ်ပြူပြန်တက်သွားတဲ့ဆိုးပြခွေးတရီပြရပိုင်မှာအမှတ်ခံရတဲ့သူကတော့ငရဲပြူတန်းကြတဲ့ဆိုပဲကျုပ်ပြောတော့အားလုံးကဝိုင်းကြတယ်ဥပဒါကကျုပ်ကိုလက်ညှိုးထိုးပြီးတော့အလက်ကောင်ရမင်းကထားအောင်ရှုံးနေရလားဟင်ထားဆိုဒါကတကယ်မဟုတ်ဘူးလားဦးမကြီးကပြည်တည်တည်နဲ့ကြည့်ရင်မင်းကွာတကြမင်းကလူပြူစင်လာမလားကွာမထားလက
Luri and Nago Malajaqua. Payashan see your Larry so in Dama. Luci take the yen at the gong chain mabi la de jarilo. Payaga, hota bidaligua. Nabido the gentle ma gamu magamu loyone. A ye jar in epi yaldesora. Show nice yama machiaqua. Tilodaso in Tori Ponti Pari pay with Domlequa. Then a bellow magamu lo be thousand in mabo. The gentian yaldo magamu ayala lobby, Lura nebbi, tako, mabogua. Umaji biola hodo hode. Tariga galiri the gentle mamma gamu lo yalo. Lujiriga chubby pure tatarabagua. A laga. Miletao, Joni Sura, Minkali say Macondi utene. Jogo wainjara, Jogle Macamian and Pietora Bobia. Tane di Lujirigo, Binya Samis, so be temi jari. Hobabia. Aragaro talibaro. Not a good joke di janaga. A yenica piagering will a joke chibibi. A good nica piagering will a joke chibibi. Arima padu the lesoro. Taja yadriga netta ibila sadon yasali yadri chipsini yabibia. Taso in the janga jodo bama piagering yet a gula gasona nemesime. Ingle ibi lare maji soro. Taja yadriga ingle drin at a cuckoo. But then name it, tene piano. Jomi lido abajaro umajiro kanko gone. Thuru a jaya gone chema ubadaga tabi. Dilo la gaya. Together the jan kaka ingle drin a pama masimo. Conaga nga pioke the low. Nitten net the nickel gure chain at dotagua. Dilogua. Do me manning my piagering and be a quiz rashide. Through yet talking yarn, net a nickel, shabon, don't yet tell sang aye, tell nae, sentiment in it. Donza conna sucka, she de lo sulequa. I do don't need a English piagering, eh? Nia chen domadula. Dadamulo mimpio de lo de janya dega. English piagering, I shed in a tondu nia bogua. Shut a nest or no de jango aye, jabiare. Tika a jan in a car, pietua legua. Uba tapio majole nashenore. Uma jinne a pajale chichurore. Imbia, Kubata, the cable who do done a piece of mare. Dale joyen, tete nironga, ah, she sapani tete, wadanajang, dila jarabia. Hobia, pioin swing, ponta tong tongue, nepuji de batu pila, dalibia. Shualango along piano gilito. Pila redu got a chatu mobe, a goji pianere. Tioma jolla gojina chenso tarago, the ria biro. Ubata rogura, no master tobe. A gojina go pila kirabobia. Babaji, babaji. A gojia, or pibiro, chenego, win pibayo. Chane maro, Lurile soni javibia. A goji ga gopia nama had to le jadore. A goji tio sauna, pincha garobia. Let him male tanyon ni kailubia. Pilara basurama baobia. Panasu in pena poke mango matia. Aga palmi paluta shema quirorebia. A goji ga had to le jabido sagarama pionime. At that go, lushu ni ebia. Hey, jiga, a motocone papia dalequa. A pia mia rama goji ama pinaimu. Engo jauni a lurid hega. A jidioga, yita quaggo, gambi lido. A gojiga, ye quaggo, and yamia doute. A goji and basso in papo gilo, nay lime line, bobia. To get your rabba. A goji deos on jacaro, sheba, bebia. Yama yoshen two jones will be with that denu ya in pie. A gojia gave me yellow debia. Paye the ye, damn jima, the yejibia. A nega luri along dono da jari. A bajidioga. The jida a jiga, pega dambima, do ye alegua. Pay damn shimalabia. Shuanapa kena nega, damn it, jibobia. A goji a pioso, eh? Kena shiabago, lenu to be dono in lobia like de. Jole a da band red tanyo doa sharabia. The yeji at the rojago gongleta. Yellow pujinibia. Pasakal a piaji. Shaji ale, don't don't lock shide. A goji na charago, shuanga lurigale yone. A shengale, ti damn it, jima, the ye chowte, so be the tint that they shida soro. Luri jongle rabobia. A goji la teka, tanyo drinne soro. Did the day lojan am a piano, Olivia?
Tane siwe biane goji de yao. Tambe ma nigin tang tang, the ye chow can yare tringa. Jidwa tora bebia. A goji got a down in jidabi. Ma ye got on the kitten a goji of puzo ni de. Choka, jane a pie, salo yama bobia. Tane come out along song be down ji the tongue or tell you like day. Let a baga walone will take go should be rot. Daniel kubo, tala ke valio. Lure jama chow the yang so be a jule. Shopping or chachem a twat even it. Shale naga majiye nama. ชิดิยะติลงในไล่เด้อเปียมัจจิยัยกะใต้เอ้อชวาเรกะเมมตาเรนี่แลเนเกตุ้ยส่งจาพี่รอตั้นตกจะอะเต็มเปาะจาในเนี่ยบ่เปียจรุยวายะพี่ๆสิบ่อตอยองตะเร็งตี้เจ๋งบะตู้กูมาไล่มะมี้เน่เปียอะริมัจจิยัยมาคณะหลอกตาตั้วถ่ายนี่ไล่เปียตะยาลงเยอะเต็มเพียงตะเร็งอะส่งบะลงตองกูตี้หยาบาเลยเมจุเลมัจจิเม็บบ่อถ่ายไล่ตั๋วจุ้งน้ามางาหยอกตวยจิอะเต็มต่งนี่จาเรชวาตู้ตะอุ้งเน่ตุ้ยบายอตรุเลตรุอายุเน่ตรุโซรอจุ้ก
chura, damming at the yejiga, chalo lilure, hey, that's so editringa, tegela. Nilega, yis and pioni are a jarre, tabime mayonlo, mayon machilo, jong like sama gamae, agurain toji baby, hey, gama, tati gama jila, ni the yejine duyela. Ah, the yezi toram hobau, a dojina got the ji ingo dojira bioraha. The ji da ji gonsu in the yet talking a biro, the dogo a mo pony shara. The yega lay me long pupu beset bibine, sharon don't down lo shitriha. The yen megale baba ji sulabe. Nigin jong lo chota sulo to sulabe ee. To sulaga yemiju irama tokabe. Patokale ee. Yanni a dabanku tummy, maholahe. Damage him at the yet chote sulo duri, danyon kulo mayaro bo. Ee. Nibiomangale sends me. Daniel Machirong Arupulu Lomle. Through Bureau Natown, a joke jabby, beyond like me. They are long on a Joseph and a got take one lavi Libya. Tanakamago strang jaja sound like Biro. Downy pine a tonaki like J. Nigin jumped on the chowdes or all. But do amia, Nenizan, can then ego, win him alibia. Joe tenne a dime away. Can any maluro machubia? Damn in jiga, can then now pet. Nenero do yaribia. Do ye majababu? Damn in you do like shababi. Daniel Nisura, we be noonia babia. Tammy Ago shout out, the pinchy ma penetin young duire, but do penashimilabia, a goji a penani mabo, a gojine, the dan lo. The yo do on lo dagale lo mayo, penadanti di tap ye kaya tailo. Jole goji penago down the tain, the bimbo, the light dababia. Quagangama time be, Daniel Nico, same being a piggly cooney light day. Pazagale, the gent the chingali niniabo. The catacale shariga jari, the gent do then leave and not go libe. Legally round chuny like day. DJ Joe the Chinsula and Nagani, the Yayaga, Libio, Nini of ya. Joe the Chinsula Jalai, Tidanga like Jotare. Joe the Chini and Nagani, Bianjaya, Bianyobia, a danga natapiania, Bobia. Dana did the Jaji like Dolly, account him to yaw. Big only qua, not the Chinsunira got Nagani like Ninia. Tipo Mali, a danjalo, Joe the Bimbo, Mojilado, the Bimbo Manga Dajilo, a long moment you, do like Sharabia. Joe Pier Landora, Bibia. The long memeji to Mamanica Pico Piantri Yare. A long memeji at Jochini Tomare. Pionso de Bimboca, Pioca Biro, Joshi de Kaima, Dwe Longi Lachini Vayobia. Biro Sabinu got the light of Lopiatavi. A yo so so menaji bolare. Ari menaji at Jogoji, eh? Neme. A yenica ningao. Suchone can't hit or neme. Joming a menaga, Kuro, who we just are gone nearby. A yenica menama chiari about Yari Mababia. Nin two seminine. Ne sujong neo gante lilo, eri asuri de gani, balao jang, twala ya the lesura, ne nalila. Did a caro name a pinero? Duga ma pine lu pione te mare took at the pin ago, shogane con saint chali devia. Biro panadama gado vene. Pawane dema the darin jang, biro rabobia. Jo pine ne doni lana on jang mare, piosisi pichuja yadakua, jo chijin will go la bete, jo ngoji lido bayon shaji pine. Shaji got a shujibe. Joe Shana go like you, Shaga, hold the bank, Gangwa Naga, Gambia Gisigani, 20 years, Shajibia. Amalibia, Kizabao. Joe all I did, Chimare, Shagani, Agangon, and Sauce like Tabia. Tane Jolie, Lija, Dora Bobia. Shaji Amadim, Wajilu Babia. Joe Chanago say with the bimbo, Piantinabia. Joe must how to cheap chinny by you. Nenajia, Jogo Chi and Pioni, Same, Mio Same. Adelo Biobian and Yalongi Riga, Buta Lava Yobia. Bio Menaga. Nacha and later day gani, quetra tawayo. Gangi to Kulon, quetra biro, a tema, dwari, a sweary loo, a sweary and yaji bebia. Jogle a ding yonga me, yomi yaubia. Jocharago, shajine, sweary or dubazatego, duma yobia. Jogle janyamiane, and nago jilato.
Apeng kubo yu lare jay ne walonga. Takai taku ma chay ni re. Chow le eri walongo lan suay piro na chan kwe ni re. Pasay pipia ji re ko aagong sao tu te lai da ma wei bia. Di gang bia ji naro dodo na da wong ya re. Chow go batare sha go lo piro. Atan bia ji ne ohi niro ra wei bia. Tu lo cha lai do chow le tepeng bua ni sao tu cha ra po. Yi doa le biyo mani pa ni ro. Tabi me cha cha jen chow ngau khane cha piro. Takare bi ra wei bia. Ni gen chow nao di so bi me. Dua ji dodo longa amma pong na da lo wei bia. Chow nao ka ni kong bia ji ya. Mubon bia yin tepeng tepeng pia lao ka ni bian wei piro. Lai la ba yo bia. Chow le bi lai na go le ji lai ne bia. Da cha to bia yin shui gane atan ji cha lai ya ne. Gang go ata ngong lai mi re bia. Di jen chow gang bo ane mi long ji da longa. Pia bian doa ra bia. Purano dodo bu re. Eri mi long ji a chow shi na ka tepeng chi ingo cha piro. Wong ne ta pao kwe ba yo bia. Chow ta gang mong lai eri mi long ji a. Chow gang go tete ti doa ra cha bo bia. Now to ka shui gane atan ta cha ya bian yo bia. Chow le gu gu ta gali chow yin bi lai te. Kona ka lo mi long ji da longa chow bi na ka mi ji u la cha ba yo. Piro wong ne pao te bia. Di da ka ro pao gwe re shi nga po bia ne. Chow to gu long bu gane khan cha lai ya piro. Chow le pao gwe re a ne han cha pia toa bi. A shi gu hatu le cha toa ba yo bia. Chow bi ni ya a shi ne su ro te pe nui ne shai mi yin. Lu ka kui kao piro le cha toa re. Chow miya pa lan lan lai te chay ma. Kao bia ji a chow ne se bi lo a kwa li re ma piang wei lu bia. Ni ba ta nai de le. Ni bhe hu bi ma le. Betin tani atan lu atan ji rui, chow siya ji bia. Ji ni rong ma be kong bia ji e mien long nui ka lin la re bia. Biro pasa ji u pien lai do, ane yao mi long ji de long pasa te ma po la re. Shui gane atan de che cha lai sha biro, mi long ga chow si gu tan tan mame, bian la ba yo bia. Chow le shang che mi ya ro bia. Bi ta yin chow le ta lu tuku long le na che ni ba yo. Ta ne miya si be mei ta lai mi re bia. Shui gane atan je ji u cha lai sha biro, chow miya na ma ee ta dui khan sa lai ya re. Chow le ba mong pia cha ne nye si pwenji lai mi e. Chow shi ma yirui cha biro ai ni e. Chow nao chow ba ka ne saka piyo tan taku cha lai sha ba yo. Aung ma badu miya le lu le sa tato ka li ma ba la. Atan cha ya gu le ji lai to u ba ta ji pia ni e bia. U ba ta e le te ma tama du ta chow ne do re gu wun la ra bia. Chow le piyo doan lai ta piyo mani ba ni ro bia. Kao pia ji ya chow si gu mi long ji ta long tan lo lai bian yo bio. U ba ta ka le wa gu pia lai biro. Tu le te ka ne ji long ji ta long ne. Lan bat te lai ta bia. Ari mi long ne shi long ka. Li de ma dui bi shi gane atan ji ne ato. Mi long ji nying da ba yo. Jan ni de shi za re ka mi ji bo cha la re. Mi ka ba lao bu ta le ro ma mi ne bia. Cha la re shi za re ka. Shi ne bu re lu miu bu lai ta bia. Cho pie eri ni ya ka ni ka mi miya ta lai bi. U ba ta si yo bi doa sha ro ra ve. Ni ne ba sa ino buen ba le. Ga na me ka li de. Ka li cha ngu ni ma cha bu bu la. U ba ta ka ka te te piong yin. Cha bu ra po ka li ma ya. Ningu nga sao niya cha po. Kao bia ji na me ka ka li ye bia. Uba ta ro ka li ma lu kore. Turo chen chen sa ka pio ni bong tao yin no. Uba ta ka ka li ma o ti bi me. Ka li ma ka ro uba ta ko mati u bia. Song so song bia miya. Ka li u la sen ko ni ti de. Ho bi. Ka li chong ti yao ningu bia me he. Chita ka ro kao bia basa puan toa bi. Si long chita long tuat la re bia. Uba ta cha kwa nao so kai bi ro. Mi ji gu cha rao ne ka chan chan. Ning te lai to. Mi ji re ka ni mi ta khe ji tuku ka tan la re bia. Ka li ma bia lon lai de yi long ji ka. Mi ta saan khe ji ne ti de bi ro. She ka ne atan mi bia ne bia. Si su ro le mi ji ne dui da say wun to na po bia. Uba ta ka ari mi saan khe o. Nya saan lan tu ji lai de so yin ve. Mi saan khe ji ka ka li ma si go tete bi wun to re bia. Ka li ma ka pasa ji pia bi. Li ri ta wu ne mo te lai to. Ari mi saan khe ji ka. Pong mo de bia bi. Li bo ma rin piao toa ba yo bia. Ba wun chen ta ku long no. Pong ni luan biro jang yi ra po. Mi nga ma so uwe. Chow le uba ta o jie. Uba ta. Ti kong bia jia badu le bia. Tu na mea ka li e kwa. Ta chen nga miang ta miu ma te jang yi re. Ka wui miao so ma ji po. Na mea jia le ka li re la. Ka li so ra a pia si na pia ko ra kwa. Tu a kala ma ji we li. Lu ta de ni a ma li ni yang ma shi ke u po. Ni wang bia. Nyang ta ka ka wui ji ka. Di u palu lo shang la ke a le. Pio ai shi me kwa. Ka tu tu pio ai no. Pa le yua ka to bin o. Tu te ko te je so vi pinya piang yin rabe. Pinya piang yin shong ne tu ka kaong piya chi po kwa. Ta so yin dho piang ji ya ka li so re kawwe miyao chi go nang ye rabo no. Kawwe re ma dho zong so re kawwe miyao go rong nang ye rabo. Uba ta ka an jen yin. Aho po. Tu shong ke lo aku lo kaong piya piang ya po. Ta bi me kawwe miyao tu ye tong zan tai. Ata bu u tani ya ma po ke lo. Aku lo mati me shen kaong piya chi piang ya po. Ti ka kaong piya chi ka li ya shi ye. Aung me. Ming a ngā chao nī tato tī nī bā lā kwa, mīn bā tū lē. Chow nā mē kā tā dī, kā lī kā sēn sā lā yī, ming o ngā mā tī o.
Jom mira kamyang ti mawa. Jom mira topi me. Joga topi yang terudi to amui kanta. Tarin sura jobe. Kali mian aja dodo Thailand tore pung me dia. Biro mata pi pi jen piongi ngati bi. Mingu ngati bi. Airo ngam mingu nuna mesen dia kali dia we si dia mola. Joso dodo anu tara. Uba ta jing inge kaso yin. Di kali sura kawi maji kang pi niya dodo jabi bo bia. Mati we kang pi aji ani ne niya dodo jani bi bo. อุบาตาเจ้าหน้ากันหลายปีตุลเทกันทาร์เร่แต่มาอัตุกะลีกุลแลมปีเร่แกเล็กอ่ะมิ่งตัวปัตมาอ้วนตัวใหญ่เฉาฮอริทาร์เน่ตาเข้าปีรอเจ้ากูขัดตัวตัวเปลี่ยนเลยจ้ะเจ้าเลยเส้นใจยิ่งตัวตัวยังกัดแทนมิ่งจีบจ้ะถ้าส่วนตัวใหญ่อัตตาปูเน่แทนมิ่งจีเน่ก็ตะคุกุมีอาศัยตัวนี้มาละอุบาตาก็อัตตาเปลี่ยนยิ่งมีพารุยามเลยสุราตีมาบ้านละกันยะกาลิกาอุบาตาก็มีลมพิวจีเน่จีเห็นจ้าร่าเว่ยมีปีเน่ตาพลังส่วนเน่สุ
don't tell like Biro, do a piancuga nebia. Jolie and Nago Lundai. Ubata. A dashi dinner all like day. Ubata, jog around Lemmazibe. Shar and Laga. Mean Lucia, she had a lodo. Jolie Ubata, Pago Sulu de Suratiane. Rainia Gani damage is ego, a pitola came here. Jo now bago lay like door. The Benny Jama and Leon, a piangne piangne, let Dorabia. Jo a mian loma pimabia. But don't know Jo now giant Ubata, Gia, Galio, Shonga, Shondama. Jo being line at damage is ego, shall like here. Damme uncle shall done his amni robe. Ubata be like that, Dama Dogaline. Damage yet, Bensio, baby, coated like Dabia. Bensio dad on a TV, tell me yo. Jo let the Bugane Pietavido. Jo go deal yoga. Shinwago sound don't like the lumio, and now go lunta dare. Jo let me so in let Jen like that, Piomni Banero. Jo let the mago did the jar can be a material like day. At the butare near Solole, go in magia, dance the re. Tatare bombebia, they zank away magia. Jo let all like be all. Tamato go lend a penny, the jar can be. Damn you, be coat, tail like debia. Could I got the cello way? Damn you, the chet timmy tane, let we got butta dabi. Jo go mammy article got paid don't like by obia. ทีนี้ก็อ้างกับคนนั้นแทะตัวเปลี่ยนเนี่ยจ้าโจ้ส่วนเดลี่เข้าไปเนี่ยตัวเราวิ่งก็ลุ้นเธอตัวเราเมื่อจีมาลุจ้าตัวเรามาตัวกันเลยที่จะเข้าอยู่ไหนจ้าอันนี้เรามาตัวกันเลยมาเห็นที่อากิฮารุลูกกล้าสาลีรีชีทารากุมยันไล่ชาร์เองกล้าสลงนี่ก็เลยเอาวายังลีเล่นนี่เลยที่เรามาตัวก็อุบัติเหตุมานี่เพียงเท่งเขาเองต้องลงนี่ทากันเลยปะอากูรู้สลงลีรีกูรู้เจ้าเล่คุมามีบุรีแต่ในทากูเล่นเป็นเก้าไก่เท่ไรจ้าฉันเอาตัวกูขันกันยัน
ကျောင်းကနေပြန်လေးကိုအားကုန်လွှဲပြီးခောက်ချလိုက်တော်တာပဲဗျာ။ဝေါငနဲ့တစ်ချက်မြည်ပြီးတော့ကျုပ်လက်အနာကိုလွှင့်သွားပါရော။ဒီတကအားကအပြင်းဆုံးပဲဗျာ။ကျုပ်ခုတ်ပြီးတာနဲ့တပင်ကြီးကဘဲကိုရှင်းလိုက်ညာကိုရှင်းလိုက်နေရှင်းထိုးနေတယ်။နောက်တော့တက်ကနေအကောင်လုံးလေးဘောကိုမြောက်တက်ပြီးတော့အဖြူရောင်အလင်းတန်းကြီးတစ်ခုကမိုးဘောကိုပြန်တက်သွားလိုက်ဗျာ။ဒီချိန်ခဏနဲ့မှအတန်အကျယ်ကြီ
ွေးတွေကဘလောက်များတယ်လဲဆိုရင်ရေတွေစီးကြတယ်လို့ကိုစီးကြလာတာ။ဓာမင်ကြီးရဲ့အမြင့်တွေချားတဲ့ကိုစီးကြနေပြီ။မြင်းကြီးမှတော့အိုင်နေပါရော။ကျုံအံ့ဩပေးကြည့်နေတော့ဥပဒါကြီးကကျုံနာကိုတဖြည်းဖြည်းနဲ့လမ်းလျှောက်လာရပြ။ဥပဒါကြီးကတော့ခါနဲ့နဲ့နားသွားတယ်လို့ပဲ။အနားရောက်တော့ဓာမင်ကြီးကိုကြည့်ရင်ကောင်းကျိနေတယ်။ဘာလို့ဖြစ်ကုန်တာလဲဥပဒါ။ဥပဒါကဓမ္မတူကလေးကောက်ယူလိုက်ပြီးတော့ဟောရကမင်းရဲ့ဓာကွာ။ဟာပြမဟုတ်တာပဲ။ဒီတားကဥပဒါအမြဲတမ်းနှိပြနေတဲ့ဓာမဟုတ်လား။အရင်ကငါမေရဓာကွာ။အခုမှမင်းရဓာမန်ကသိလိုက်တာ။ဥပဒါပြောတာကျုပ်ဘာတခုမှနားမလဲဘူးဗျာ။ဒီလိုကွာ။ကာလီကိုနိုင်တာသူ့ယောက်ျားဥရာကြတယ်ကွာ။ဥရာကြကမြိုင်းသားမျိုးကပပေးဆရာကြီးပေါ့ကွာ။ကဝေအတက်လေတစ်ဖက်ကန်းခတ်တက်မြောက်တဲ့လူတယောက်ပေါ့။ဒါပေမဲ့ तू ကကာလီလိုမဟုတ်ဘူးကွာ။ရိုးရိုးအေးအေးပဲအတက်မွေးပြီးနေရတဲ့သူပေါ့ကွာ။ဒါနဲ့ကျုပ်နဲ့ပါဆိုင်လဲ။ဒီတားကဥရာကြတိတ်ကြိုက်တဲ့ဓာကွာ။အဲ့ဒါပေါ်မှာသူကအစီရင်တွေမန်တန်တွေရေးဖွဲ့ထားတယ်။သူပြောရဒီသားကသာကာလီရဲ့စီဝင်ကိုချုပ်သိမ်းပေးနိုင်လိမ့်မယ်တဲ့ကွာ။အဲ့ဒါလို့ပြောပြီးငါမေကိုပေးခဲ့တာပဲ။ကျုပ်လည်းဥပဒါလှမ်းပေးရဓမ္မတူကလေးကိုယူပြီးတရားကြည့်နေမိတယ်။ဒါကတန်သားကောင်းတာကြောင့်ပြောင်းလဲပြီးချောမွေ့နေတယ်။ဒါဆိုကျုပ်ကဥရာကြောင့်ဝင်စားတာလို့ပြောချင်တာလား။တိတ်တော်မသေးကြပါမိ။ဒီဓာမင်ကြီးကိုတရွာလုံးကလူတွေကူးစွန်နေရဘာမှမဖြစ်ပဲမင်းနဲ့ကြမှာတွေ့တယ်ဆိုတာထူးဆန်းတယ်လေကွာ။ကျုပ်လည်းကောင်းကျင်ရင်နဲ့ဟုတ်မယ်ဥပဒါကျုပ်တို့ရခုမှမဟုတ်ဘူးဗျမနစ်ကလည်းတခါတွေ့သေးတယ်ရေဆက်ဆိုတာအကြောင်းရှိလို့ဆုံးတွေ့ကြတဲ့သဘောပေါ့ကွာဘာပဲပြောပြောဥရာကြစကားသိမ့်မှန်နေကွာသူသာသူ့မိမကာလီကိုနိုင်နေဆိုတာလေကွာဥပဒါကျုပ်ပခုံးကိုပုံရင်ခင်းနှင်းလေးကထွက်သွားတယ်ကျွန်တ
Jole Ubata be a tomato galeo, kaja nya libido, Daniel tetare, Dongio, the chachi like me, Nidon sono mebia. Jo Babe Pipia, Jo ya see why you loya omelia. Dane Daniel Dongio, Tambido, Shabago, and me and Pila Kevayo. Shouting zone, and me and Pien, Kenanga to it, later and Dago, Peter Lido, later Ziga, Jogo, Dime Malu, Pietorabia. Jole and Nago, and me and Kongshan Lilo, that lane and Madura bebia. Lame my later, or I jogo, lay mount a Lugia G, eh? Hey, gong, de genola. De gen saint Savi Dinai Sangwa, Mago Amula Bamanine. Did the gang lewa, Mingalidia got Jogo de Jajire? Did Mingaliga, damp you galine, de chora bebia? Jopia de longa longo round me, Gavi, Eri Mingaligo, Bengiji Nimide. Mingaliga lay mount at Ujigo, Lenin Lampo Laye. O Ujiale at a loom of your money. Babe Pepio, go lane, dime me rom Lupita Mola. Mingaliga join Jogo Lanchibio. Tiagoji, Pena, Nadwa de Laye. Jole Eri Mingaliji, Shambago Bob Yare. Dinao Tidora, she, Mingle and Menaga near Dore, Dioma Jole, the Diabi, Mahoba Hobia, Kongshan Layaro Nalong Yendo, Pietore Lubiorava. Jole Nagane, Gautai Library, Dan and Yamana Mega, Balu Cotale, Jamana May, Wemoma. Titaga, Lemon Ujia, Jogo, Lama Towne, Solemina Pineji, eh? Norigo, Canana, Nalo, Shuasi, go Lene, Mount Tama Yobia. Polongi, Jari, Majotia, Jambago, Lene Pibi, Jenny Kerore, Wemo, Wemonella. Megaliale la, Lugaliale, lie at Naimavi de Que. Now to Madria be, Daniel Downji, Bianca, Biro, Shrago, Shout, Bian Pikira Bobia. Daniel ne yame, me ye, Daniel ne yami bia. Daniel Downji tell me when I took a mega dand on a chinny day. Hey, Laga, Nim Bajonale, Daniel ne ne bea docuale. Bea docu yam libia. The yet out is with a damning jisi docura bobia. Ni hey, Majamuni. Chowdaro chowda bobia. Tabime a mid jai, tambangalijan, kuke atira. Taya long let Daniel Mayalo, toka yoni jarre molavia. Neo chong ne lupura arabe, and lakangi. A mega piosuin at tambani, she is seen it. Sanina Daniel Mayarole, papia de lehe. Sanina tansura, she did ave. Tanore ma baukasa, tambini boni ave. Tanyon galiparo, tang tang line jiang gandi. A mea at tambani or tang yare. Tanyon galiriga, the tang tang nebavia. Pia a mea. Tamma jai dobe, tanyo jai dobibo. Tarong at the outer of Motau. A good day along, Daniel, sir. Tanyon Riji, Tuja Dora, he. Jole Pam and Bion, I know, eh? Daniel Dangi Pinama, Chibi Lepine, Tainta, like me, Barori. Pray them, Yashi. Now you do my Maria Tanegani. Salanga Miazago, Densa Pitama, Piabari. A good lumio Abinas and Etole, Jesu Miaji, the Marishi.